"Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Kalau bapak dan ibu kena dampak galodo, anak, cucu, minantu lah kena dampaknyo, artinyo di rumah samo jo awak. Tapi bapak sabar, bapak tabah, bapak tawakal, bapak tidak mengupat kepada Allah. Nanti semuanya masuk surga. Tu ayatnya yang saya bacakan tadi. Min abaihim, bapak mereka. Wa azwajihim, pasangan hidup mereka. Wa zurriyatihim, anak cucu mereka, menantu mereka. Setelah berkumpul orang itu dalam surga, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpan jalan ka Biaro. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin. Kareh aminnyo, ya nak? Sekali lagi, ya Allah, masukkanlah jamaah yang datang malam ini ke dalam surga-Mu, ya Allah. Dari Pun ka Balai Sati, jalannyo rancak basimpang duo. Lah satahun galodo Gunuang Marapi, tatap badarai aia mato. Mudah-mudahan dunsanak ambo, anak ambo, kamanakan ambo, adiak ambo, seluruh kaum muslimin dan muslimat yang terdampak musibah ini, andaikan meninggal, meninggal dalam keadaan syahid. Sampai sekarang yang kehilangan pekerjaan ditunggu dengan sabar dan tawakal. Allah akan mencarikan solusi. Yang miskin, yang lemah itu kita. Allah tidak pernah miskin, Allah tidak pernah lemah. Bersandarlah kita kepada Beliau. Kito gantuangan ka nan tinggi, kito sandaan ka nan gadang. Tidak ada kita putus asa dengan musibah. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan dalam sesuatu musibah adalah sukses yang tertunda. Mudah-mudahan kita bangun lagi dengan semangat berharap kepada Allah yang selalu memberikan yang terbaik kepada umatnya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Sekiranya penduduk suatu negeri, penduduk suatu kampung, penduduk suatu kota, Penduduk suatu negara tetap beriman dan bertakwa kepada Allah, akan dibukakan pintu barakah dari penjuru langit dan bumi. Tidak dari langit saja, tapi dari bumi. Walakin kadzabu, akan tetapi kalau telah banyak yang mendustakan nikmat Allah, maka Allah akan mendatangkan azab, bukan karena Allah benci, tapi karena kezaliman mereka. Mudah-mudahan musibah tahun yang lalu ini bukan kezaliman, tetapi cobaan dari Allah kepada kita. Kaum muslimin, para jemaah, semoga Allah memberikan ketabahan dan kesabaran kepada kita bersama. Amin. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ikhlas Nagari Limo Kaum, Kecamatan Limo Kaum, Lamang Limo Kaum. Indak ado tabuang lamang di Sumatera Barat ko nan sagadang Lamang Limo Kaum. Labiah-labiah nan ikuanyo tu, tu banyak santannyo. Dan itu tidak pernah terputus dibikin oleh orang Limo Kaum. Bapak Ibu yang terhormat, ma nan tuo lamang jo ondeh-ondeh? Tuo ondeh-ondeh. Ondeh-ondeh ketek lah bauban, lamang lah gadang babaduang jo baru. Ah, mudah-mudahan urang Limo Kaum ndak sarupo lamang tu. Bukan enak dibungkus saja, tapi jadilah kita pembungkus, memelihara semua yang ada di negeri kita ini. Memelihara akhlak, memelihara budi pekerti, memelihara anak gadis dan anak bujang kita, jangan LGBT, jangan sodomi, jangan judi online, jangan minuman keras. Semuanya itu lebih tinggi najisnya dari anjing dan babi. Coba kita baca Al-Quran. Innamal khamru, sungguh minuman keras. Wal maisiru, berjudi. Wal azlam, mancaliak-caliak nasib ka dukun nan bakawan jo jin. Dan menyembelih korban untuk berhala. Rijsun. Rijsun itu nenek moyang najis. Jadi lebih berbahaya dari daging anjing dan daging babi. Jadi apak nan masih bakoa jo malam patang, sudah mandanga kaji ko jan bakoa jo lai. Nenek moyangnya najis judi itu. Saya 4 hari yang lalu ngaji ke Jakarta. Itu Pasar Tanah Abang tu lah bantuak diarak Garudo. Ternyata sekarang, Pak Kapolres, uang banyak beredar di judi online. Untuk kita ketahui, Pak, judi caro lamo, judi caro kini, ndak ado banda nan ka kalah, Pak. Ado urang manang gak duo, kalah 200 urang. Ya kan? Ah, banyak orang yang diasikkan oleh judi online. Ibu-ibu utang online. Ya kan? Rice cooker bautang, magic jar bautang, tarompa Japang bautang. Ya kan? Mixer bautang, blender bautang, laki bautang. Aduh. Utang tu kini banyak babungo. Bungo tu riba. Ah, cobalah kita evaluasi parangai kito masiang-masiang. Ya kan? Kita banyak sekarang terlibat riba. Yahudi yang membikin riba tu lah terkontaminasi urang Islam. Nyo berhenti lah, Pak. Nyo paralu bisa maajaan riba tu ka urang Islam. Urang Islam lah tapangaruah, nyo berhenti lah. Yahudi sekarang ndak ada lagi riba itu, Pak. Yang banyak di tengah-tengah umat Islam. Yang kita hormati Bapak Kapolres, Bapak Koramil, Bapak Danramil, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Anggota DPRD Sumatera Barat yang tadi telah memberikan kata sambutan, beliau, ambo urang gaek ko itulah, Pak. Baliau ko ndak amuah takana di ambo namonyo tu. Beliau, nama beliau Zuldafri Darma, SH, anggota DPRD Sumbar. Mudah-mudahan selalu sehat walafiat. Nan kit-, yo, tanah kelahiran di Limo Kaum. Alhamdulillah. Limo Kaum dusun nan tuo. Ya kan? Tampak nan dari Kampuang Tabek Patah. Supayo kito sadonyo masuak sarugo, tataplah taat kapado Allah. Dapek sakali dek ambo pantunnyo kan. Alhamdulillah. Yang dihormati Bapak Ketua Kerapatan Adat Nagari, Bapak Wali Nagari, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Semoga niniak mamak selalu sehat walafiat. Kemudian yang sangat kita hormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Beliau adalah yang mengajarkan agama kepada kita. Semoga ulama tidak terputus di Kabupaten Tanah Datar ini. Iya kan? Luak Agam jo Limo Puluah, Tanah Data luak nan tuo, jikok basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado. Saya semenjak kecil, ke kampung saya ada dua ulama Tanah Datar ini yang selalu diundang ngaji. Pertama, Buya Mustafa Ali, yang kedua, Buya Jamaris Ajis. Asa bahagian kaji baliau tu, Pak, ambo tiru tu. Ya kan? Ha. Buya Jamaris tu nan tak amuah lupo ambo kajinyo. Ya kan? Awak kan kanai musibah galodo ko doh. Sabarek-barek musibah nan didatangkan Allah ka awak, kecek Buya Jamaris Ajis, alun sabarek musibah nan didatangkan ka karambia. Ambo simak kaji liau tu. Baa karambia? Karambia tu partamo arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai ko alun tantu jadi mumbang, kok diguguakan dek angin. Sampai jadi mumbang, lai jadi karambia sadonyo? Ndak, kok tibo tupai jatuah ketek badan. Sampai jadi karambia, lah masak, alun masak diambiak urang. Bara banyaknyo urang maambiak karambia mudo kini. Iya kan? Urang mamanjek karambia, bia di Agam, bia di Luak Limo Puluah, bia di Pariaman, bia di Tanah Data, ndak ado nan bataratik. Batangnyo panjek, palapahnyo ka kuduak, inyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai ado urang manurunan karambia jo tali? Untuang se karambia tu lai pakai sabuik, Pak. Kalau indak, lansuang pacah. Kok tibo di tanah kareh, takulibak sabuik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai adonyo maaduah? Ndaknyo saba. Lai dikaluaan urangnyo dari luluak gaca tu? Lai. Tapi ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Dinanti jo sulo tajam, dikubak sabuik nan taba, tingga tampuruang sajo. Dibawo badan ka ateh rumah, arok karambia ko ka diawetkan dalam kulkas. Dibawo badan ka lakang, dilakak jo mato ladiang. Balah duo badan, aia diminum urang. Ya kan? Alah barakhir pandaritaannyo? Lai ado maaduahnyo? Ndak. Lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kalau kukuran biaso ndak baa doh, jo motor listrik nyo jalanan. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir, alun lai. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, nyo rameh dek urang jo aia manggalagak. Baralah ka sakiknyo tu. Lai ado nyo madu ah? Indak, nyo saba. Lah tajarang santan di tungku di ateh kuali, sadang manggalagak, nyo masuakan dek urang lado. Baralah ka padiahnyo tu. Nyo tambah jo langkue, sipadeh, daun salam, dama, bawang putiah, bawang merah, marica, katumba. Anguih-anguih tu santan tu, tapi nyo saba. Baiko lah manggalagak, dek lah kanai ramuan, resep, lah harum santan tu. Urang sadang zikir tapangaruah. Urang sadang zikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Babaun santan lah manggalagak, dan lah cukuik langkoknyo ko. Baitu kecek urang zikir lah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni mah urang manggulai ayam sarung. Lah masak gulai, kalau ayam. Ah, kato urang, "A babuek ni, gulai ayam. A babuek ni, kalio, lai ado tasabuik namo karambia jo santan?" Indak, nan marasai sajak mulainyo. Tapi dalam parjalanan tarakhir, namanya ilang. Ya kan? Jadi wali nagari, jadi anggota DPR, jadi camat, lah bajuang, elok-elok, nyo upek jadi urang biaso satonyo. Jan putuih aso awak. Karena manusia memang untuak diupek, nan dipuji hanyo bini jo awak, Pak, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Cubolah saketek pitih, nyo upek awak. Bini tu mah, Pak. Apo lai urang lain. Yang kita hormati, anak saya, Ketua BKMT Kabupaten Tanah Datar, yang telah mengundang saya ngaji semenjak Bapak Bupati Masriadi Martunus. Alun pensiun ambo lai. Itu nan rajin datang wirid BKMT itu di zaman itu wakil beliau, Ustadz Mas Nevi. Sudah tu baganti bupati jo Pak Sadik Pasaribu. Ya kan? Kutiko tu ambo dek alun gaek, Pak. Itu ambo kamari taruih kok pandai tugu Simpang Manunggal tu, mangeceknyo mah. Ambo turun sinan tu. Biko nyo japuik dek Ustadz Maswardi, ado nan ka Gunuang Rajo, ado nan ka Padang Gantiang, ado nan ka Lintau Buo. Dek BKMT ko hari Senin, malam diantaan ambo jo oto kantua bupati ka Padang. Tibo 2.30 tu, sabab bisuak ka karajo. Iya kan? Ha. Ba mangko mudah Ustadz Maswardi mintak oto kutiko tu. Inyo anggota DPR. Jadi kalau bapangkek ko, apa, mudah urusan. Ini para jemaah yang terhormat. Itu je. Iya kan? Kemudian baganti Pak Bupati jo Pak Irdinansyah Tarmizi. Ya kan? Dek lah labiah 15 taun ambo wirid, Ustaz. Sakali-sakali salah ambo lai. Undang lo ustaz lain lai. Ah, ternyata bapak-bapak, sampai kini wirid terakhir BKMT ambo siko, Pak. Atau ibu maningga lah 5 taun sampai kini, ndak ado ambo wirid BKMT ko lai. Sabab nan kecek urang, sadangkan urang nan manalepon tu ndak tahu ambo. "Buya, iyo, Buya viral, anak viral ko, saya ndak tantu di ambo tu, Pak. Ndak ado laki-laki pakai spiral doh," cek ambo. Indak spiral doh, Buya. Wirid Buya nan direkam urang jo HP tu, banyak urang awak di lua nagari mandanga, cek. Ah, itu ndak tabayang dek ambo doh, Pak, di umua nan lah gaek. Akhirnya saya disibukkan oleh Allah supayo jan bamanuang se di rumah karano bini lah mati. Allah tahu bana, sabab ambo ko panangih. Ambo bakutubah rayo manangih tu, Pak. Sagalo manangih. Jadi Allah dek tahu ambo panangih, ya kan? Ibu meninggal, saya diviralkan Allah. Ya kan? Kalau kamatian bini ko, Pak, nan eloknyo se takana lai, nan buruak-buruak lupo. Galaknyo tabayang taruih. Bini ambo tu rancak, Pak. Ko manuruik ambo ko, ah. Ambo ndak minta persetujuan apak doh, di apak se ndak tantu deh. Nah, tapi ambo bayangan lah yo, baa rancaknyo. Iduangnyo co dasun tungga, antaro pesek jo mancuang. Ye kan? Bibianyo tipih asam sauleh, gigi aluih-aluih putiah tu. Rambuik garitiang galak bapiciang tu. Lah saluruh Indonesia ambo pai mangaji, ndak ado nan bantuak inyo tu urang tu. Ndak ado. Bu! Oh, Bu! Lai dapek di Bu pantun urang kamatian bini? Lai? Ah, bia den tunjuakan. Jan manangih ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Cubolah di Pak Kapolres kamatian bini. Ya. Nah, iko ambo nan lah mancubo, Pak. Tapi Allah kayo, ya kan? Kumari diundang ambo mangaji sudah tu. Ko indak tu bitu se di rumah. Atau lamo-lamo sarawa lapang tu mati. Ya kan? Jadi ada-ada saja musibah ini, Pak. Apakah kita harus berlarut-larut memikirkan musibah itu? Tidak. Karena semuanya kita hanya hak pakai. Sawah ladang nan dilaco, nan karajo kareh awak, baa dari tanah nak jadi sawah. Sawah diolah menjadi ditanami tanam-tanaman, itu hanya hak pakai. Hak punya Allah. Kalau Allah mau, kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, jangankan semua yang menempel di tubuh kita, yang vital juga akan diambil oleh Allah. Bu, Pak, lai sehat badan? Lai, ambo lai sehat lo. 3 hari nan lalu di Thamrin City, itu ambo pareso darah. Alhamdulillah, darah ambo masih 120 per 80. Walaupun umua lah 73. Donor darah lah 119 kali. Kini ndak buliah lai karano usia lah lanjut. Ndak buliah lai, hanyo sampai sinan. Dan itu saya sudah mendapatkan penghargaan yang mengalungkan, apa itu, Satya Lencana itu adalah Bapak Ma'ruf Amin. Ya kan? Aturannyo tahun 2019, dek Covid, tahun 2023 patang diterimo. Dan saya bukan mengharapkan itu. Ternyata karena sampai 100 kali, maka diberikan Satya Lencana 100 hari. Ibu bapak yang terhormat, kenapa kita disuruh berinfak? Nah, ya kan? Tadi kan jalan ka Tidiang. Ambo lah ambo kaluaan, wak, tapi nyo ndak lalu kamari. Nyo kecek ndak, ya kan? Nyo sampai siko sajo. Biko ambo sampai nyo niaik ambo. Ya kan? Kalau siko lalu tadi ado Pak Kapolres, ado ketua DPRD, nyo pitihnyo banyak ko. Ya kan? Biko jalan nan maliek di muko baliau ti. Ya kan? Ibu-ibu lai baisi kotak infak tadi? lai. A bedanyo jo sadakah? Sadakah mancaliak ambo baru naiak se tadi, ibu lah galak. Ah, itulah sadakah. Sia nan mangecek galak tu sadakah? Nabi, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Jadi, kalau awak sampilik basidakah jo pitih, galak se banyak. Tapi kalau infak, biasanya di masjid-masjid ini, di pintu masuk itu diletakkan kotak oleh pengurus. Jadi, infak tu jan galak se ka kotak tu. Lalu katidiang di muko awak tadi, ya kan? Ndak baisinyo. Ado karuak dimasuakan ka dalam. Lai tadi? Lai. Bu, akan diganti oleh Allah dari yang tidak disangka-sangka. Percayalah. Ya kan? Ado pertanyaan urang nan aneh ka ambo, kok ambo kecek lai ndak baa? Buya, Buya samakin banyak dipanggia urang mangaji, tu banyak lo rasaki, untuak sia di Buya, lai bini ndak ado. Tapi ambo jawek jo, Ustaz. Bab itu, ya kan, mudah-mudahan ndak dianggap ambo riya. Para jamaah, dengan rezeki yang diberikan Allah dalam ari 4 tahun ko, anak dan menantu saya beserta cucu saya sudah saya umrahkan. Ya kan? Memang banyak lo diagiah urang rasaki ko, Pak. Banyak diagiah Allah malalui urang. Kecek Apak di Australia tu samo jo di Batusangka honornyo, indak, Pak. Ya kan? Samo. Sewa pesawat tu 9 juta. Apo duo pai bara tu? 18. Nyo bawo lo raun dari Sydney, nyo bawo raun ka Melbourne. Naiak tram sajo tu. Ha, ni, Pak. Cuman nan tak amuah ambo nyo pagarahan ambo di urang tu. Buya, Buya ka mancaliak ikan ndak basisiak je. Ambo urang Minang, Pak, tabayang sakali dek. Rupo ikan ndak basisiak ko mancaliak urang mandi batilanjang ka tapi pantai. Ya kan? Kok ado urang awak beko ambo sadang sinan tu nyo foto, tibo foto di limo kaum sakali. Ya kan? Eh, iyolah Ustaz Kalera. Ndak pai mangaji nyo ka Australia tu mancaliak urang padusi batilanjang. Ya kan? Ah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi dunia sekarang ini kalau kita ndak berhati-hati, bapak-bapak, orang yang dengki kepada kita, kita tidak berbuat, ya kan? Dilihat di media sosial, kita seakan-akan berbuat. Banyak ndak sabitu kini? Banyak. Tapi yakinlah, Pak, kalau awak ndak mambuek kasalahan, Allah akan membimbing kita. Allah akan memelihara kita. Tapi kalau awak basalah, Pak, tiok minik se kalua. Iya kan? Ha. Ado badan kabau ambo caliak tadi, Pak, kapalo-kapalo urang manjujuang ijazah palsu. Antahlah bara-bara gambar nan model itu tu kalua, Pak, antah bara-bara. Iya kan? Ah, begitu. Ah, kenapa begitu, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak? Ini mungkin kesalahan-kesalahan yang diperlihatkan oleh Allah kembali apa yang kita lakukan. Iya kan? Ah, jadi dengan adanya musibah setahun yang lalu, ya kan? Kita evaluasi diri kita ini. Ambo mangaji ka Sawahlunto, bapak-bapak, ibu-ibu, ka Batu Manjulua namonyo. Sadang makan di lapau nasi, ya kecek pangurus, "Buya, kalau Buya mangecek beda lo jo kami. Kami nyo cemehan sajo dek urang." Ah, tu je. Siko lah banyak urang manjua padi tagak kini, Buya. Buliah ndak padi ko pitihnyo dizakatkan? Ndak. Padi itu yang dizakatkan buahnya. Kalau dijua padi sadang tagak, sadang kuniang dalam sawah, bametong zakatnya. Ya kan? Kemudian banyak juo urang manjua pokat, ya kan? Ko bara nan sabatang ko, bara nan duo batang ko. Harusnya diambil buahnya, kemudian ditimbang bara sakilo. Ndak buliah dijua di dalam batang tu, sabab biko ado nan busuak, ado nan putiaknyo, ado nan dicempong tupai. Ya kan? Jadi, para jemaah, sekarang sudah banyak orang menyalahi syariat. Ya kan? Ha. Indak dijua urang padi, Pak, di sawah sadang tagak. Sudah baangin, lansuang dibawo ka iler. Ndak disukek-i dulu. Padi itu besar zakatnya, 10 persen. Kalau irigasi, 5 persen. Ah, banyak urang kini, Pak, lah sudah padi diiriak, dilambuik, ya kan? Lah diangin, ah, lansuang sudah dibawa ka iler, dijamua. Ndak dihitung zakatnya. Tentara Allah itu banyak. Dari gunuang, galodo namonyo. Dari sungai, banjir. Dari rimbo nan tak ado rimbo lai, a namonyo? Tanah longsor. Tentara Allah itu banyak. Ya kan? Dari udara, angin puntiang baliuang. Ndak bisa kita elakkan itu. Bapak, ado ilimu kanuragan kecek urang, sadang galodo turun tu, ah, dibaituan, ah, kiro-kiro lai baliaknyo ka ateh lai. Ndak ado, Pak. Malah galodo tu acok datang sadang urang talalok, iyo. Nan datang 11 Mei sarano tu kan malam, kan? Sarantak jo galodo Gunuang Singgalang nan mamutuihan jalan negara di Silayang. Sarantak jo galodo Gunuang Marapi nan sabalah ka Canduang. Iya kan? Jadi Gunuang Marapi ko, Pak, ambo lah pernah pai jo Pak Fauzi Bahar kutiko liau ka calon gubernur, kan liau pai kampanye jo helikopter. Banyak lakuak-lakuaknyo, Pak. A nan satau ambo, saumua ambo, lakuak tahun 79, nan barek ka Pasia Laweh, kan? Nan kapatang ko ka Sungai Jambu. Tapi yang terdampak kena Sungai Jambu, Parambahan, Limo Kaum, ujuangnyo sampai Karambatan. Kalau kita lihat, Pak, ka Gunuang Marapi tu pagi-pagi ndak ado awan, nyo bantuak itu jo baru ndak. Seakan-akan ndak ado nan jatuah dari sinan. Tapi nagari di bawah tatimbun dinyo sadonyo. Coba bayangkan nanti, kalau kiamat datang, "Wa takunul jibalu kal ihnil manfush." Gunung-gunung dan bukit-bukit itu bertebaran seperti bulu ayam. A kini lah dahsyat kecek awak, dampaknyo ndak nampak. Ambo ari ka puaso patang dibawo dek urang wirid ka nagari tuo ka ateh. Ya kan? Para jamaah, ndak ado nampak doh, Pak. Nan jatuah, nan turun ka bawah tu ndak ado. Bantuak tabiang takalupeh tu saketek. Tapi kita yang di bawah hancur. Apalagi kalau gunung itu diledakkan oleh Allah. Ilang Sumatera Barat, Pak. Malatuih Gunuang Singgalang jo Gunuang Marapi, sarupo malatuih gunuang nan manjadi danau di Singkarak jo Maninjau. Atau habis Sumatera Barat, Bapak. Nanti akan terjadi itu kalau hari akan kiamat. Nah, bapak-bapak, kadang-kadang ado lo awak ahli mangatokan, "Pak Ustaz, baso nan sabalah ka sinan tu ado patahan-patahannyo." Ya kan? Ah, patahannyo tu lalu kalau dari Solok, dari Lubuak Sikarah, sampai ka Sumani, taruih, ah, namonyo lai. Ah, tu patahannyo. Sampai di Banua Ampu, Sungai Pua. Ya kan? Coba baca Al-Quran. Ada ndak Allah menceritakan patahan itu? Tidak. Kaum Samud, kaum Ad, itu para jamaah, musibah yang didatangkan karena kedurhakaan mereka ketika itu, ndak manga-manga jo gunuang malatuih, jo galodo, jo tanah longsor nan ado di awak sakarang. Kaum Ad tu, Pak, yang didatangkan Allah angin sarsar, angin bercampur api, nyo kubak kulik tumik ko dari sampai kapalo. Ndak tawah nan tatimbun doh, Pak. Ndak jambatan nan runtuah doh. Angin api yang mengelupasi kulit dari tumit sampai ke kepala. Ndak ada yang hidup. Sedangkan umat kaum Ad tu, Pak, tubuhnya besar-besar. Mereka tidak membuat rumah seperti kita, tapi bukit yang mereka pahat untuk menjadi rumah. Kaum Ad tu dulu, Pak, ado tingginyo nan 5 meter, gadang-gadang. Pangkalangannyo ndak tangguang gadang tu. Kuek-kuek. Tapi mudah saja bagi Allah menghilangkan mereka di muka bumi ini. Jadi, kalau ado lo awak, Pak, lupo se bazakat, lupo se bawakaf, lupo se basadakah, ya kan? Para jamaah, kanai awak di musibah, itu teguran. Tapi ditambah jo doso, awak karajo di PT Budanir. Ibu-ibu nan datang kini, lai ndak ado nan karajo di PT Budanir? Lai ndak? Ah, Budanir tu, Ustaz, Badan Usaha Dana Rentenir. Ciri-cirinyo di Padang bacaliak, Pak, urang padusi ko, iya kan? Itu nyo basarawa lepis sampik, bacabiak di lutuik. Ah, bacabiak ketek-ketek di pangka pao ko. Tu baju kausnyo sampik. Kemudian salendang ndak panutuik kapalo dek nyo doh, nyo lilikan di lihia. Kemudian jaket, langan jaket tu nyo buan di paruik, nan di balakang nyo kalensiangan. Iya kan, sarawa lepis tu sampik, ikuanyo gadang. Abuaknyo nyo pirangan sarupo bulu simpai. Nyo pakai buku ciek, pakai pena ciek. Ah, itu di Padang banyak nan karajo di PT Budanir sarupo itu. Badan Usaha Dana. Ah, banyak urang caro mancari pitih jo itu kini, Pak. Ah, kalau ado awak indak itu doh, tapi bautang jo urang itu, samo kanai. Kalau awak ndak amuah bautang, lai ado urang ka mampautangan? Indak. Jadi orang yang meminjam dan orang yang meminjamkan sama-sama terlibat riba. Aco kana-kana diri awak masiang-masiang. Ado ndak kito nan lah tabiaso mangarajoan itu sabalun galodo datang? Sudah tu awak kanai dinyo. Ya kan? Begitu, bapak-bapak, ibu-ibu. Nan tahu sifat awak tu kan awak jo Allah nyo. Kalau mangalabui urang bisa se dipoles, Pak. Bisa se dipoles, dibali baju sarupo baliau ko kini, ya. Baju jubah mah. Bali baju jubah, dibali lo sorban putiah sarupo-rupo. Dibali kupiah putiah. Tapi awak tukang copet, bisa ndak? Bisa. Tu wanita bajilbab panjang, nyo agiah mukonyo cadar. Tapi karajonyo pai ka pasa, dima pambali urang nan lah panuah. Ya kan, urang sadang asik mamiliah-miliah bawang tu, hanyo jinjiang pambali tu. Masuak dalam jubahnyo tadi. Ya kan? Ah, itu banyak kini. Jadi bisa dipoles kejelekan jiwa dengan pakaian. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Ya kan? Jadi nan katibo kaum muslimin, baa caro mancari pitih kecek Allah nan buliah, nan halal manuruik Allah, itulah nan ka kito karajokan. Sabab mati ko ndak babunyi. Ambo batanyo tadi, lai sehat sajamaah nan datang malam kini? Lai. Tapi bisa ndak urang sehat ko mati mandadak? Bisa. Sudah awak wirid ko lah pulang awak beko, tibo di rumah, ado nan paniang. Nyo antaan dek anaknyo ka puskesmas. Iya kan? Lansuang nyo pasang di gawat darurat tu, Pak. Infus. Sudah dokter jo perawat lah baitu-baitu. "Baa, Dok?" "Yo, saba dulu, yo." Sudah tu, jarum infus tu lah lapeh. Akhirnyo ndak manitiak lai. "Bagaimana, Dok?" "Pacah pambuluah darah baliau di kapalo. Ndak ado nyo lai." Hanyo umuman di ketua BKMT di musajik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya dari Allah datangnya dan kepada Allah dikembalikan. Salah seorang jamaah kita yang sangat serius tadi mendengarkan tausiah Ustaz Ristawardi, tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Sekarang janazah beliau sudah terbujur di rumah duka, sudah salat subuah bisuak, kito malayat basamo-samo. Atau awak ndak tahu tu, tanyo-tanyo, si anu ningga, si anu ningga, si anu ningga. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Bisa ndak? Bisa, apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo. Bisa sajo ustaz nan mangaji ko. Beko kami kan pulang jo Pak Bas ka Padang. Paniang ambo di ateh oto tu. Ya kan? Paniangnyo lah tibo di Pisang. Di sinan dakek rumah sakik Semen Padang. Dibawo baru masuak sajo ka dalam ruangan gawat tu baru mati. Ya kan? Sia nan mati? Ustaz Ristawardi, ndeh patang mangaji di Simpang Manunggal, di Masjid Ikhlas, bangko lah mati sajo nyo. Bisa ndak? Bisa. Ari Rayo Haji tahun dulu, Buya Marnis Bahrum, urang Tilatang Kamang, lah bakhutbah nan kaduo. Sudah salasai khutbah partamo, duduak. Khutbah nan kaduo, lah mandoa. Doa ka barakhir, baliau rabah. Disambuik di jamaah di bawah. Sabanta sudah tu diresek siko ndak ado. Urang sadang khutubah hari rayo, Pak, kalau ajalnyo tibo, ndak ditunggu dek Allah, Pak. Kok dapek kan nyo tunggu dek Allah lah, sudah nyo khutubah lah, nyo agiah lo lontong pecal dek urang. Tu sudah tu mati nyo, kali dalam keadaan kanyang nyo mati tu kan. Ya kan? Kok ndak? Ya kan? Apo lai apak sadang bakoa ka nyo nantian dek Allah. Ya kan? Apak sadang baitu. Tibo malaikat maut. Kiro-kiro lai ka luruih mati apak. Jan bakoa jo lai ndak? Ndak usah berjudi lagi. Lebih-lebih kalau sudah setua saya ini. Kalau belum berhenti maksiat, ini sulit lagi akan diberhentikan. Iya kan? Nyo padia sajo dek Allah sasek awak lai. Nah, sedangkan hidup di dunia jauh lebih sebentar dari menunggu kiamat dalam kubur. Indak usah Nabi Adam lai, Pak. Nabi Muhammad se, umua baliau bara nyo? 63. Jaraknyo jo awak kini lah 1400 tahun labiah. Lah bara lamonyo dalam kubua baliau? Untuangnyo Nabi, Pak. Nyo aman dalam kubua. Kalau pareman tu, diazab 1400 tahun, siang malam. Urang ndak sumbayang, urang pampok, urang palarian bini urang. Iya kan? Nyo karate siang malam dek Allah salamo 1400 tahun. Ari alunnyo kiamaik. Jadi, hidup ini memang sesuai kata Allah dalam Quran, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun." Dia hanya permainan. Untuk itu, jadilah kita pemain yang baik dan pemain yang menang. Pemain yang baik melakukan sesuatu dengan aturan Allah, karena terbiasa berbuat yang baik, dia akan mati husnul khatimah. Orang itulah yang menang dalam permainan. Orang yang bermain jelek, tidak menurut aturan kaum muslimin, para jamaah, maka dia akan mati su'ul khatimah. Kalau matinya su'ul khatimah, di dalam kubur banyak problem, di hari mahsyar banyak problem, naik mizan banyak problem, meniti sirat banyak problem. Akhirnya hampir tiba di tepi surga, dia jatuh ke dalam neraka. Tapi baruntuangnyo tu, Pak, untuangnyo, nyo lai urang Islam. Dek dosonyo barek dari pahalo, masuak narako dulu. Jadi, jan kalua-lua dari Islam lah, Pak. Masuak narako nah, Pak, nanti dikalua baliak. Iya kan? Ndak usah cameh, nah, kali samo-samo di dalam narako tu, ndak sorang lah. Ini. Begitu habih doso tadi, dikeluarkan dari neraka, tu nyo itam. Tapi ada yang istimewa, di kaniangnyo ado bakeh sujuik. Ah, dibawo dek malaikat ka bawah batang kayu. Batang kayu tu daunnyo rimbun. Iya kan? Ah, diambuih-ambuih anginnyo di bawah batang kayu tu. Ambo siko sajolah. Kalau dibandiang jo narako, ndak tangguang sajuaknyo siko. Dek diambuih-ambuih angin di bawah batang kayu tu, nyo tasintak. Iya kan? Nyo caliak wajahnyo lah putiah barasiah baliak. Kayu tu babuah ranum-ranum, ado buahnyo buah sampelo, ado buahnyo buah anggur, batangnyo itu juo. Alah itu sakeceknyo mancaliak. Nio kecek malaikat, "Kalau lai buliah, ya, ini untuk engkau," cek. Alah nyo makan itu, Pak, sakali makan, paruik ndak lapa lai. Tapi dimakan taruih, awak ndak sangiah. Itu bedanyo sarugo jo dunia, Pak. Di dunia ko, anak lamak dimakan taruih, awak itu sajo lah. Iya kan? Di sorga tidak. Sudah kenyang, tapi dimakan lagi, kita tetap stabil. Itu sorga itu. Kaum muslimin, bapak-bapak, nyo pacaliakan dek Allah taman sorga. Di taman sorga itu ada telaga Nabi, namanya Telaga Al-Kausar. Airnya tiga, madu, tuak, susu. Tapi tuaknya ndak memabukkan. Iya kan? Tu apo tu? Tu taman sarugo je. Ka pai ka sinan. Lai buliah ambo ka sinan. Nyo tadi, alah ambo di batang kayu ko se mah. Lah ambo makan buah-buah angko sajuak. Tapi melihat yang lebih rancak dari itu, ka sinan. Iyo, kok lai buliah. Hanyo bawo lo di malaikat sinan. Iya kan? Alah nyo minum aia telaga Rasul tadi. Iya kan? Siko se lah ambo lai. Ambo ndak ka baranjak dari siko lai doh. Iyo bana, kecek malaikat. Iyo. Hanyo bukaan pintu sarugo dek malaikat. Wa futihat abwabuha, dan dibukakan pintunya. Kalau pintu terbuka, nampak ndak sebagian isinya? Nampak. Baru nampak dinyo sebahagian kecil isi sorga tu. Kecek Nabi, 60 tahun nyo itu sajo. Bara? Dek terkesima mancaliak rancak sarugo tu, ndak pernah nyo caliak di ma sajo nan sarancak itu di dunia. Iya kan? 60 tahun, mangango sajo. Hanyo itu dek malaikat Ridwan, "Bro, jan mangango, jan masuak lah," cek. Iya kan? Masuk ke dalam sorga, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin. Nyo mati umua 80, Pak. Lah bantuak taruang bauok mukonyo tu. Tapi ketika dia masuk sorga, dilihat wajahnya di cermin, wajahnya seperti anak muda berumur 25 tahun. Nan labiah tacangangnyo, nyo tinggi 60 meter, kulik putiah sarupo Nabi Adam. Ya kan? Ndak ado abuak nan bauban ciek jo lai. Gigi susu tumbuah baliak. Ndak ado basin-basin, ndak ado dibatuak, ndak ado asam urek, ndak ado asam lambuang, ndak ado darah tinggi, ndak ado kolesterol. Di dunia ko kan asam padeh tu nan lamak ciek. Asa asam lambuang jo asam urek, ha, ndak ado. Jadi orang di sorga itu kekal, bukan kekal di dalamnya, kesehatannya kekal, mudanya kekal. Iya kan? Jadi di sarugo tu nanti, Pak, ndak ado urang nan itam, ndak ado nan pendek. Jadi, Apak nan pendek-pendek itam ko saba sajolah. Nanti masuak sarugo putiah tinggi jangkung. Tapi kalau masuak narako, ah, tambah kaliang. Kami ibu-ibu bagaimana, Ustaz? Ibu-ibu satinggi Siti Hawa, 50 meter. Wajah 19 tahun. Ya kan? Ndak ado maraso ndak lamak ka urang. Sabab dalam sarugo tu ilang iri, ilang dengki. Kenapa? Nyo cukuik. Ndak ado nan kurang sinan tu, cukuik sadonyo. Spesial untuk kito laki-laki, Ji. Itu bini awak masuak sarugo. Ya kan? Nyo mudo sarupo dulu baliak. Kemudian ditambah jo hurun ain, bidodari, sambilan. Ah, bini awak ndak bingik tu doh. Jadi, masiang-masiang awak laki-laki ko, Pak, 10 bini di sarugo nanti. Ado urang batanyo, "Baa mangko 10 nah tu, Ustaz?" Yo, awak mudo taruih, awak kuek. Kalau tabayang dek Pak nan di kicik tu, tu. Ya kan? Ya kan? Ha. Dek awak mudo taruih, kueknyo agiah dek Allah bini sambilan. Ya kan? Nah. Ah, kecek ibu-ibu, kami baa, Ustaz? Lai buliah lo kami balaki banyak, balang anak dinyo ndak buliah. Caliak sajolah anak anjiang dek lakinyo banyak. Ingin ibu sarupo itu? Jadi perempuan ini dipelihara oleh Allah, bersuami hanya satu. Tapi kalau suami ibu masuk narako, nyo carian dek Allah panggantinyo. Tapi memang satu juga. Ya kan? Kalau laki banyak, Pak, ndak bisa manjawek kecek urang. Ko sia apaknyo kecek? Ndak bisa tantu dah. Ya kan? Nah. Ndak tahu anak sia. Ah, begitu Allah memelihara perempuan. Ada lagi di dalam surga itu, bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah yang terhormat, kita makan yang enak-enak, tapi ndak buang air. Kalau buang aia lo urang di sarugo, Bapak Ibu, tantu ado lo urang tukang barasiahan, karajo jo urang lai. Padahal di surga itu kita menerima saja lagi. Menyemai ndak ada lagi, kita hanya menuai. Jadi makanan yang tidak berguna bagi tubuh ke mana? Diolah oleh Allah menjadi keringat. Keluar dia melalui pori, baunyo bau parfum kasturi. Ado ndak ibu nan datang kini mambawa parfum kasturi? Kalau ado, tu palsu tu, Mak. Ndak asli tu. Yang asli tu di dalam, baun itu paluah awak. Kalau kini ibu paliang-paliang barani mamakai duku ameh, cincin ameh, galang ameh. Kok lah panuah di tangan, dipasang di kaki. Kalau kini ambo mambana aja lai, ameh maha. Pasti jadi sasaran rampok ibu ni. Ah, nanti di sarugo tu, Bu, cangkia, piriang, iya kan? Galeh, meja, tampek tidua, lamari, dari ameh sadonyo. Lai indak dirampok urang tu, Ustaz? Parampok dalam narako sado. Ndak bisa kalua surang je. Jadi, mamakai ameh di akhirat, aman. Ustaz, lai buliah kito laki-laki pakai ameh di dunia ko? Indak kan? Baa mangko ndak buliah tu, padusi buliah. Ameh tu, Pak, tetap ado molekulnyo. Molekul tu masuak ka pori awak. Itu rusak badan awak dinyo. Tu mangko dilarang laki-laki makai ameh supayo awak sehat. Kalau padusi, baa mangko buliah? Padusi tu masuak jo ka dalam darahnyo, pi kalua darah sakali sabulan. Ya kan? Ah, kalua baliak pori-pori, namonyo molekul tadi melalui darah haid. Nah, jadi apak ko kalau haid, pakailah ameh. Ndak apa. Jadi Allah a nan nyo larang tu ado hikmahnyo, ndak sembarang larang sajo. Jadi pakai sajolah cincin nan dari rotan ko, Pak. Galang-galang aka baha. Alah tu. Nanti di akhirat buliah pakai ameh. Siapa yang akan masuk surga itu? Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Kalau bapak dan ibu kena dampak galodo, anak, cucu, minantu lah kena dampaknyo, artinyo di rumah samo jo awak. Tapi bapak sabar, bapak tabah, bapak tawakal, bapak tidak mengupat kepada Allah. Nanti semuanya masuk surga. Tu ayatnya yang saya bacakan tadi. Min abaihim, bapak mereka. Wa azwajihim, pasangan hidup mereka. Wa zurriyatihim, anak cucu mereka, menantu mereka. Setelah berkumpul orang itu dalam surga, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Malaikat masuk dari pintu surga itu. Apa kata malaikat? "Salamun alaikum bima sabartum." Surah Ar-Ra'du ayat 24. Engkau mendapatkan ini, wahai keluarga, karena kalian sabar. Mudah-mudahan semua kita sehat walafiat. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Luak. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako jamaah ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Apai lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.